АллахӀа аьлла, Ӏазза ва Жалла, шен сийдолчу Къуръан чохь: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Пайхамар Мухьаммадин, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат уггар гӀолехь долу уммат дара хьуна боху АллахӀа. «تأمرون بالمعروف», адамашка диканиг де олура аша боху АллахӀа. Тахана ахь цхьа адамега вониг дош хьан цо, и вониг ма де олуш хьо цуьнга валахь, цуьнга диканиг де олуш хьо валахь, хьо АллахӀа хьастайнчарна юкъа вур ву хьуна. Тахана хийла стаг хӀу са хӀу бала бу цунца, шен луург леладо-хьара цо бохуш. Цундела ма ца аьлла АллахӀа хьо уггар гӀолехь умматан юкъера вара аьлла. Бахьана билгал ма даьккхина хьо уггар гӀолехь долу умматан юкъера хилар. «تأمرون بالمعروف», диканиг де олура цара боху АллахӀа, «وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله». Вониг ма де олура цара, АллахӀца ийман диллина а бара уьш. Кхечу аятангахь аьлла АллахӀа: «ولتكن منكم أمة», шуна юкъера цхьа тоба хуьлийла боху, «يدعون إلى الخير», дикане адамаш кхайкхош. «ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر», диканиг де олуш хуьлийла шуна юкъера цхьа тоба, вониг ма де олуш хуьлийла шуна юкъера цхьа тоба, боху АллахӀа. «أولئك هم المفلحون», баккъалла уьш декъала хилларш бу шуна. Тахана стаг шега диканиг де, вониг ма де аьлча, и цунна хала хетан дера, важа вукху новкъа догӀун дера, важа инкар гӀуттун дера, цундела ца олуш хуьлу хийла. Цо нийса тӀелоцун доцун дера иза. Оккхул гӀелделла вай хьал. Тахана галваьлларг а шен напоминанича нисвала везаш ма ву. И галваьллера аьлла, цу новкъа догӀур дара, и дуьхьал вер вара аьлла, цуьнга напоминание ца еш Ӏе везаш а ма вац бусалба стаг. АллахӀа муха хьо хьастийна, хӀунда ца хьовсий Къуръан аят чохь? Вай кхоьллина вай, вай АллахӀа вай иштта ма хьастийна, уггар гӀолехь стаг, уггар гӀолехь адамаш ма ду шу, ма боху АллахӀа, кхидолу адамашна юкъера. Бахьана ма дийцина АллахӀа. Аша диканиг де олура, вониг ма де олура, боху АллахӀа. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьа вониг дош гичхьана, шен маттаца хийцайла аша иза. Шен маттаца дӀаолайла аша иза, цуьнга ма боху. ДӀаала хьайн маттаца, ма боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀаала хьан ницкъ бацахь, я куьйгаца хийцайла ахь, боху пайхамаро. Куьйгаца хийца хьан ницкъ бацахь, я хьан дагца реза ма хилалахь, боху цо динчунах. Иза уггар гӀийла ийманехь догӀу хьан дагца реза ца хилар. ДӀа ца олуш ма Ӏе, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маттаца дӀаала, куьйгаца хийцай, хийца дита ма дита, уллош тӀаьхьа ма вала цу хӀуманна. Хьан боккъала ала йиш йоцуш, гуттар хьуна зе хир далахь дӀааьлча, дагца реза ца хуьлуш хотя бы Ӏе, боху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цхьа агӀор лаца безаш бу вай. Нагахь санна вай АллахӀа уггар гӀолехь долу уммат дара, боккъала декъала хиларш бара уьш аьлла. Хьастийначарна юкъе ваха лууш хьо валахь, ахьа ала дезаш ду. Тахана ахьа а олуш ца хилча, ас а олуш ца хилча, кхечо а олуш ца хилча, ирчалла яьржа ма яьржа нахана юкъера. Ахьа а, аса а, кхечо а олуш хилча, саца ма саца и боьхалла. Наха лела ма ца йо и боьхалла. ДӀаолуш хилча, стагана напоминание хила ма хуьлу цунах. Вуха ма долу и адам. Деза ма ца ло цунна и дагана. ДӀаолуш ца хилча, цу тӀе ма чӀагӀ ма ло и дог доьде. Лелочу атта а долий. И атта а долий, тӀаккха лелош ма ду и къинош. Цундела хӀокху бусурба стагана тӀехь ду. АллахӀа хьастийна а бу и бусурба нах, иштта болу бусурба нах, уггар гӀолехь берш бу шуна шу аьлла. Боккъала декъала хир берш шу бу шуна аьлла, АллахӀа хьастийна ма бу уьш.